ano Patama illusion loop Pokman Town the Kamyam Pite Town Jim your heartbeat bakery net restaurant ka Panshin ma ipsuye we need Pepare. Tipin the Charson Lucian Hampshire Ukuntun Shui Nang sang home top stars too. In don't see you lily like a young way. Thant Zin Linn can she yet town Jim Euro. Not be town G take to hear town that down to home now poet. Soon Lucian Yalebe, Dinny, Tia boy Lucian Yalube, say to my Pomoa, Tama Pare. Dinny Tia boy is in co, look into Jimbon and Promaso. No more that don't you use who Tia boy pony P. Pomontia home P. He said, Chapman. Pin Poda than a sit to ne. Tear up with danger. K. Permas home Pomundo. No more that don't you use so bit of Yasapia. Karochaya. Namo tata Bhagavato Arahato Namo tata Namo tata Bhagavato Arahato Namo tata Namo tata Bhagavato Arahato Didn't you chat had the accounts here? Facebook, a coaching at her time. Say to that a chin, Chow said. Say to that a jingle, so in region. Say to that a chin, Chow said. Say to that Karaka, I don't say to Mamma, Tilovato to Chilla. Ten Sharado. A low majamu she say ten majamu she. Raja, say to them. They say to them, English look frustration le padap janane, irritation le padap janane, agitation le padap janane. Any group of emotion, I also take emotion ko. Chow say ne, Pomoa. Nine was set up video, Dini, Piopiam. Chow said, go say to rack up, a good to the Tinshachima Tinsham. Say to her, Chow said, ne, Sassani, Chow say she lose her. Say to him, the tribune say to the Boko in a Tinshachima Tinsham. And Tabby me, Nip on the town chow ya, Laukrea, both of Yazopia. Added link, added relation go. Pobiat had. Say to her, Chow say chow. Tinero, Nane Pore, emotion labor, Pomo, you had a say to her. Man of say to her, Yama, daughter treadale, pure 90, daughter treader, Chow say chow. Did I in David Matenshaw? Matenshaw. Pavio do a manifestation. Do poor Haka. Oh. A young with strong pitted bones and mew. 20. Oh. Daughter pitted Bogua. A strong pitted. Do go to Chaludia. Laser. Do look like
Say to a lu level, luded from him yaga. They don't dare cross his path. Do go to own that home. Probably don't massage you. At a town, say to a boku, draw that to the boku. Go it to that, go. Ah, gone on, ah, she on, low day, look, got Timmy. Eddie Tinet him, and now time. Say in the part. Unfortunately, through the part. You give them outline them at home. The anger and the frustration and the more shaji than not haji. Eddie attitude she there, psychologist day. Say that bit of opinion, Nyashi, no. Era ye do veggie. Dodaga Ludiago Ashide serious cannot amya pite, ye do website. Oh, Shando caught her or pipers or go yoke even. I'm a lady carrier or tired a little long later. To our counter, time I judge I'm a camp. Eddie, say to move it now. Say so move it now. Bashito, Chow say she need. I Chow say go, Mammy Machin. I Chow say go, Macain to a Machin. To say to her. Celebrate she. Crown of your look, didn't you eat at the accounts here? Toda Nusali who you eat her, say to her, Toda Nusali. Mibale Dadmi say to Rashidali. Have met Tadmigo Momu. Tadmigo Momu. Mipaka Tadmigo say to her, Sia the Mari, the bed go say to her. Taka Yashi Lebere, Auka Yashi. Through a let how they go say to it. Time I say to it, among the Amopa. Among the Amopa also, say to that a jenha. Chow say a chicken. Daughter pit a jinga lebe. Chow say chicken. Nane yin de emotion will you be up, your messoy. Monty that say lebe, a chow de chicken and all. Monty that say, a chow de chicken. Ludiago momis and a look what chow. Lolo ne. Do go English general threat, but not threat look 1 yin look. Change how mood the coup. Yandu the coup, 100 kuro 2 go mean look, Aradan 2 go. Tu own as on tu own. Tadia daughter at the body pa. Say to the level daughter pay. Say to the level daughter pay. Won't did a let daughter pay. Not go. Did a jabit of pure mischievement and a salo. This emotion the kuara, safe yet. Disappointment. It is safe yet, level, chow say ne. Sesani, chow say chicken, safe yet. Chow say chow, safe yet chance, chow say chicken. Chow say Mishido re Buddha Myaswa ya do ye sweet mule tore, Teodaka. Like now shatali, now shatter. A salty out of way. Assassination. At that under the low channel, assassinate low food.
တကယ်လက်တွေ့လုပ်တာ plot လုပ်ရင်မကောက်တကယ်လက်တွေ့လုပ်တာမြတ်စွာဘုရားကတောင်အောက်နေပြီးတော့လမ်းလျှောက်နေတဲ့ဟန်တောင်ပေါ်နေပြီးတော့ကြောက်တုံးကြီးတွန်းချစိတ်ထဲမှာဘလောက်ထိမြတ်စွာဘုရားကိုမုန်းတီးနေတော့မြတ်စွာဘုရားကို threat အနေနဲ့ဘလောက်ပြနေတော့ he felt threatened by the Buddha မြတ်စွာဘုရားရှိနေတာကို तू အန္တရာယ်လို့မြင်တယ်မြတ်စွာဘုရားကိုကြောက်တဲ့စိတ်ဖြစ်တာပေါ့ငယ်ကလေးကဖြစ်တဲ့အတူတူကစားတဲ့ခါမှလည်းပဲအဲ့လိုခဏခဏစိတ်ဆိုးတယ်ပြောတယ်ခဏစိတ်တူတယ်ဘုရားဘာသာပုံပြင်တကူတည်းမှာတေရဒမင်းသားနဲ့ဒေဝဒတ်အတူတူကစားနေတဲ့အချိန်မှာနောက်ဒေဝဒတ်ကဘယ်ရောက်သွားမှမသိဘူးသူ့လေးနဲ့သူ့လက်နဲ့ပေါ့အဲ့ဒါဘာသွားလို့တော့ဟိုအထက်ကနေပြန်တန်းသွားတဲ့ဟင်းသားကြီးပေါ့နော်ဟင်းသားကြီးကိုသွားပြီးတော့ပြစ်လိုက်တာသူများနဲ့ပြစ်လိုက်တာများပြစ်တဲ့ခါကျတော့ဟင်းသားကြီးကကြာလာတယ်ဒဏ်ရာအကြီးကျယ်နဲ့ပေါ့ကြာလာတယ်အဲ့ဟိုတေရမင်းသားတွေးတဲ့ခါကျတော့တေရမင်းသားအဲ့ဒဏ်ရာရတဲ့ငှက်ကြီးစီကိုအပြေးလွားသွားတယ်ဒေဝဒတ်ကလည်းပြေးတယ်တေရမင်းသားကကရုဏာနဲ့အဲ့ကိုပြေးတယ်နော်ငှက်စီကိုပြေးတယ်ကရုဏာအဲ့ဒီငှက်ကိုကာကွယ်ပေးခြင်းနဲ့စိတ်အကာကွယ်ပေးခြင်းနဲ့စိတ်သူ့ကိုကူညီပေးခြင်းနဲ့စိတ်အဲ့ဒီစိတ်နဲ့ပြေးတယ်ဒေဝဒတ်ကအဲ့ဒီငှက်ကိုတတ်ခြင်းနဲ့စိတ်တတ်ပြီးတော့ဒီငှက်ကငါငှက်ဆိုပြီးတော့ငါဆိုတဲ့အစွဲနဲ့အဲ့ငှက်စီကိုပြေးတယ်ဘယ်သူအပြေးတန်တော့emotion ကအထောက်ကူပေးတာတေရမင်းသားအပြည့်တန်တေရမင်းသားအဲ့ငှက်စီကိုအရင်ရောက်သွားတယ်အရင်ရောက်သွားဆို၄-၅ လှမ်းတော့ဖြစ်မှာပေါ့10 လှမ်း9 လှမ်း10 လှမ်းတော့ဖြစ်မှာဒါမဲ့သူအရင်ရောက်သွားရင်ရောက်သွားတော့ငှက်ကြီးကိုဖက်ထားလိုက်တယ်ခိုင်းထားလိုက်တယ်ဒေဝဒတ်ရတဲ့ခါဆိုတော့ငါပေငါပြစ်ချတာဆိုတော့တေရမင်းသားမပေးဘူးပေးပါဆိုဟိုကလည်းတောင်းဆိုတယ်မပေးနိုင်ဘူးဖေရမင်းသားလည်းပြတ်ညင်းတယ်ငါပြစ်ချရလေဒီမှာငါမြားဒီမှာအများကြီးဒီငှက်ထဲမှာစိုက်နေတာငါမပေးနိုင်ဘူးမပေးနိုင်ဘူးနင်ကဒီငှက်ကိုတတ်မဲ့လူငါမပေးနိုင်ငါသူ့ကယ်ဆယ်မှာကယ်ဆယ်ပြီးတော့ဘာလို့တော့အဲ့နားမှာရှိတဲ့တိရက်တွေပေါ့နော်အဲ့တိရက်တွေကိုသွားခူးပြီးတော့အရည်တွေညှစ်တာပေါ့အရည်ညှစ်ပြီးတော့အဲ့ဒဏ်ရာကိုကုသပေးနေတယ် healing ဖြစ်အောင်မြားကိုလည်းဆွဲထုတ်ဖြစ်တယ်ဒေဝဒတ်ကစိတ်တူတာကို तू ကစိတ်မတူဒေဝဒတ်ကအဲ့ဒီငှက်ကိုတတ်ဖြတ်ခြင်းတယ်ငါတတ်ခြင်းတယ်တေရမင်းသားအဲ့ငှက်ကိုကဲဆဲခြင်းတယ်အဲ့ဒါနဲ့ယန္တိဖြစ်တဲ့ခါကျတော့ဒီတိုင်းဆိုရင်ဒီငှက်ကဘယ်သူငှက်တုံးဆိုတာဆုံးဖြတ်ရအောင်တရားသူကြီးသွားမယ်သူတို့ကမင်းသားတွေကိုတရားသူကြီးစီရောက်သွားတရားသူကြီးအလွယ်တကူဝင်နိုင်တာပေါ့သူစီတရားသူကြီးစီအလွယ်တကူဝင်နိုင်တယ်တရားသူကြီးကအဖြစ်ပြက်ကိုမေးတယ်ဘယ်လိုလုပ်ဖြစ်တာတော့ဒေဝဒတ်ကိုမေးတယ်နောက်ဒေဝဒတ်မင်းသားကိုမေးတယ်ဖြစ်ချောင်းဆုံးနဲ့တိပြီးတဲ့ခါကျတော့တရားသူကြီးကဆုံးဖြတ်တယ်ဒီငှက်ကိုတဲ့ဒေဝဒတ်ကပြစ်တာမှတ်ပါတယ်သူပြစ်လို့ဒီငှက်ရေပေါ်ကျလာတာမှတ်ပါတယ်ဒါပေမဲ့ဒီငှက်ကိုတေရမင်းသားကပိုင်ဆိုင်တယ်ဘာလို့ပိုင်ဆိုင်တော့တကယ်လို့ဒီငှက်ကတေးသွားတယ်ဆိုရင်တော့ဒေဝဒတ်ကပိုင်ဆိုင်တယ်တဲ့သူပြစ်တယ်ဒါပေမဲ့ဒီငှက်ကမသေးဘူးအသက်ရှင်နေသေးတယ်အသက်ရှင်နေသေးတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့
သူ့ရဲ့အသက်ကိုကယ်ဆယ်ဖို့ကြိုးစားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အဲ့ဒီအသက်ကိုပိုင်တယ် Life belongs to someone who tries to save it, not someone who tries to destroy it. အသက်တစ်ချောင်းကအဲ့ဒီအသက်တစ်ချောင်းကိုကယ်ဆယ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရှည်လျားအောင်လုပ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်နော်တက်တာဖြစ်အောင်လုပ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာပိုင်ဆိုင်တယ်တဲ့ဖြည့်ဆည်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မပိုင်ဆိုင်ဘူးတကယ်လို့ငှက်ကတည်သွားပြီးငှက်အသေးကောင်ဖြစ်တယ်ဆိုရင်တော့အဲ့အသေးကောင်ကိုတတ်တဲ့လူကပိုင်ဆိုင်နေပေါ့ဘုရားသူကြီးကအဲ့ဒီလိုဆုံးဖြတ်လိုက်ဒီ lesson လေးကို Sunday school တွေမှာအင်္ဂလန်မှာပေါ့နော်အကြိမ်ကြိမ်ဘုံဘုံကလေးတွေကိုသင်ပေးဘူးတယ်ကလေးတွေကိုဘုံဘုံကဟိုမပြောပြဘူး decision မပြောပြဘူးမေခွန်းပဲမေးတယ်အကြောင်းဆုံးပြောပြပြီးပြီဆိုရင် who do you think okay should have this injured bird to whom it belongs ဆိုတော့ကလေးတွေကအများစုကမှန်တယ်ပြောတာမှန်တယ်တေရမင်းသားရတဲ့နဲ့ Princess Tata should have it ဘာဖြစ်လို့တော့တေရမင်းသားကအသက်ကယ်ဆယ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဖြစ်လို့အဲ့ဒီလိုငယ်ကလေးကမိသားစုချင်းယဉ်နီးလာတယ်နော်အဖေချင်းကလည်းပဲညီကိုဆိုတော့ cousin တွေပေါ့ဝန်ကွဲတွေပေါ့ဘလို့ပဲပြည့်စည်တောင်းလျှောက်တေထမင်းသားဘဝမှာရောဂေါရမမြတ်စွာဘုရားဘဝမှာရောဗုဒ္ဓမြတ်စွာဘုရားကတေဝဒတ်ပုံမှာစိတ်တိုးတာမရှိဘူးဒေါသဖြစ်တာလည်းမရှိဘူးမုန်းတာလည်းမဖြစ်ဘူးမုန်းတာမဖြစ်ဘူးဘာဖြစ်လို့မဖြစ်တာတော့ဘာလို့သူ့ကိုစိတ်မတူတာတေဝဒတ်ကိုကြောက်เสียမှမလူတာဗုဒ္ဓမြတ်စွာဘုရားကြောက်เสียမလူတော့ကြောက်စိတ်ကဒေါသနေလားဆိုဒေါသကိုအမြစ်ကနေနှုတ်ပစ်ပြီးခုခေတ်စကားနဲ့ပြောရင်တော့ transformation ပေါ့ psychological transformation ဖြစ်ပြီးအထဲမှာကြောက်စိတ်လုံးဝမရှိတော့လုံးဝမရှိတော့ဘသူကပဲလာပြီးတော့ချင်းချောက်ဘုရားမြတ်စွာဘုရားမကြောက်ဘူးနောက်မင်းသားကြီးတဘရင်သားတော်crown prince အင်ရှိမင်းသားနောက်လိုက်နောက်ပါအများကြီးရှိတယ်နောက်ပြီးတော့ခုခေတ်စကားလူငယ်စကားဒီအရက်စကားနဲ့ပြောရင်တော့တတိတကားတွေအများကြီးရှိတယ်ပေါ့အနာတပိန်တို့ဝိတာခတတိတကားအများကြီးရှိတယ်အဲ့ဒါသူများ kidnap လုပ်မှာတွေပြန်ပြေးဆွဲမှာတွေ ransom လုပ်မှာအဲ့ဒါလုံးဝမကြောက်ဘူးတော်ထဲမှာအနာသွားယူတဲ့အချိန်တရားသွားထိုင်တဲ့အချိန်မြတ်စွာဘုရားဖြစ်ပြီးတော့လည်းပဲအဲ့လိုဟိုကြွပြီးတော့အနာယူသေးတယ်တော်ထဲမှာတပါးတဲ့တရားသွားထိုင်နေဆိုတာတော်နိုင်မထိုင်ရဲ့ကြောက်စိတ်ဖြစ်တယ်မြို့ထဲမှာနေတာကိုယ်အိမ်ကလူလဲကောင်းမှရှိတယ်ဒါမဲ့တယောက်တည်းနေတာအဲ့ဒါတော့မှကြောက်စိတ်ဖြစ်နေသေးတယ်အဲ့ဒါကြည့်ဒီကြောက်စိတ်တွေရှိနေသေးတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဘုံဘုံတို့ပုရုဇဉ်လူသားတွေနေနဲ့တခါတခါစိတ်တူလိမ့်မယ်တခါတခါဒေါသဖြစ်လိမ့်မယ်ဖြစ်တိုင်းလည်းပဲစိတ်ကိုဒဏ်ရာရစေ social relationship ဒီတခြားလူနဲ့ဆက်ဆံရေးတွေထိခိုက်စေမိဘနဲ့သားသမီးတောင်မှထိခိုက်စေအဲ့ဒါကြောင့်မလို့စိတ်တူတာကိုဒီတိုင်းမထားဘဲနဲ့ကိုယ့်အကိုပြန်ပြီးတော့ကင်တွယ်ပါကိုယ့်အကိုပြန်ပြီးတော့ကုစားပါ healing ဖြစ်အောင်လုပ်ပါကိုယ့်အကို manage လုပ်ပါအဲ့လိုလုပ်နိုင်တဲ့ခါကျဘဝကပျော်ရွှင်စရာကောင်းပါတယ်
mà hôi hiện cháu xây nè rồi tuy đại lưu cho cháu lưu ra cô này mất tí lộ rồi cháu đấy mất tí lộ cháu đấy để cháu lưu ra cô rồi cháu tí lộ cháu mất tí ra lại cháu rồi bây lúc mà rồi lúc mà thật sự xây trụ ra bây giờ niệm nhưng mà xây trụ thật không rồi để cháu bao nhiêu thì à xây từ bao giờ lại cao này xây nào lại cao này xây nào cao này xây trụ đất à hai trăm chết đất à rồi cô xây của cô pian bị đó thôn đất phụ pian chi đất phụ ra lệ ý gì đấy the character perfectionist attitude for no perfectionistလူတယောက်ကို perfect ဖြစ်အောင်ကိုကမျောလင့်ထားတယ် perfect ဖြစ်မဲ့လို့ကိုကမျောမှန်းထားတယ်ကိုမျောလင့်ထားတဲ့အတိုင်းမဖြစ်တဲ့ခါကျတော့အလိုလိုနေနဲ့စိတ်တူတယ်ဘယ်လိုနဲ့စိတ် perfection တကယ်ရှိလား perfection တကယ်မရှိဘူး imagination ထဲမှာပဲရှိတယ်စက်ကူးထဲမှာပဲရှိတယ် perfection ဗုဒ္ဓမြတ်စွာဘုရားဒီဘုရားအလောင်းဗောဓိတတ္တဘုရားအလောင်းဘဝအနေနဲ့ပါရမီဖြည့်နေတဲ့ချိန်တော့ဆိုရင်ဗုဒ္ဓဖြစ်ရင်တမ္မိဉာဏ်ရရင်တော့ perfect ဖြစ်မှာပဲဒီလိုတွေးမိကောင်းတွေးမိနိုင်တယ်တွေးမိမယ်ထင်တယ်ဗုဒ္ဓဖြစ်ပြီးဘုရားဖြစ်ပြီးတမ္မိဉာဏ်ရပြီဆိုရင်တလောကလုံးကိုကယ်ဆယ်မယ်တလောကလုံးကိုကူညီမယ်ဆိုတဲ့ကျုံဝါမှုကျုံဝါခဲ့တာဟုတ်ဒါစေတနာကြောင့်ပါဒီနည်းအပြင်ပြောမယ်ဆိုရင်တော့ကရုဏာအင်အားကြောင့်ပါ compassion ကြောင့်ပါတကယ်ဘုရားဖြစ်ပြီးတဲ့အခါကျတော့ဗုဒ္ဓခါရာဒီမဟာဗောဓိပင်အောက်မှာထိုင်နေနေအခုငါသိထားတဲ့အသိဉာဏ်တွေနဲ့အခု discover ဖြစ်ထားတဲ့ intelligence နဲ့ငါသွားပြီးတော့ share လုပ်မဲ့လူတွေပြောပြမဲ့လူတွေ gap ကအရင်ကြီးနေတာပါလားလူတော်များများကနားလဲမှာမဟုတ်ဘူးငါတော့ပြောမှာကကြီးစီးဥစ္စာတွေများစုစည်းထားရင်စိတ်ထဲမှာမလုံခြုံဘူးငါဒီလိုပြောမှာအဲ့ဒါကြောင့်ကိုယ်မှရှိတဲ့ကြီးစီးဥစ္စာကိုတခြားလူတွေနဲ့ share လုပ်ပါအလှူဒါနလုပ်ပါအလှူဒါနလုပ်တဲ့အခါမှာစိတ်ကိုကိုယ်ကလေ့ကျင့်ရတယ် let go လုပ်တယ်အဲ့ဒီစိတ်ကမှလူကိုလုံခြုံမှုဖြစ်စေတာ secure ဖြစ်စေငါဒီလိုဟောမယ်လူတွေထတော့ကြောက်စိတ်များလေပစ္စည်းပို့စုလေကြောက်စိတ်များလေပို့ပြီးတော့စုလေကိုဗစ်ဖြစ်ခါစားတော့ဆိုစုတာတခါတည်းအိမ်သုံးစက်ကူတွေရောနောက်စာသုံးကုန်တွေရောစုတာလေနိုင်ငံကြီးတွေမှာစူပါမားကတ်အကြီးကတခါတည်းပြောင်းသွားတာပဲဘာဖြစ်လို့အဲ့လိုဖြစ်တာတော့ကြောက်စိတ်ကြောင့်ပါအဲ့ဒါစုလိုက်တယ်ဆိုရင်စိတ်ထဲမှာလုံခြုံသွားတယ်လို့ယူဆတာလုံခြုံတယ်လို့ယူဆသွားတာအဲ့ကြောင့်အများကတွေးတဲ့ဟာနဲ့ဗုဒ္ဓမြတ်စွာဘုရားတွေးတဲ့ဟာနဲ့တခြားစီဖြစ်နေဗုဒ္ဓမြတ်စွာဘုရားကစိတ်ထဲမှာလုံခြုံတယ်မလုံခြုံဘူးဆိုတာကအပြင်မှာပစ္စည်းဘယ်လောက်ရှိတယ်ဆိုတဲ့ဟာနဲ့မပတ်သက်ဘူးနော်တဲ့ကိုယ်စိတ်ကိုကိုယ့်ရဲ့စိတ်ထဲမှာကြောက်စိတ်ရဲ့အရင်းမြစ်တွေကြောက်စိတ်ရဲ့အခြေခံတွေရှိသေးလားအဲ့ဒီပေါ်မှာမူတည်တာအဲ့ကြောက်စိတ်ကိုလည်းပဲသူရှိတဲ့နေရာနှလုံးသားထဲမှာပဲသူ့ကိုဖယ်ရှားပြရအပြင်ကပြည်စည်းနဲ့
မဆိုင်ဘူးအဲ့တော့လူတွေကတစ်ဖက်သွားတယ်ဗုဒ္ဓမြတ်စွာဘုရားကတစ်ဖက်ကြွားတယ်လူတွေကလွယ်ကူတဲ့နည်းကိုပဲလိုက်တာလေအလွယ်လိုက်တာလေကြောက်စစ်ဖြစ်လို့ကိုပစ္စည်းတစ်ခုရတယ်ဆိုရင်ကြောက်စစ်နည်းနည်းလေးသက်သာသွားတယ်လို့ထင်ရတယ် relief ဖြစ်သွားတယ်လို့ထင်ရတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဟာကကြောက်စစ်တကယ်နေသွားတာမဟုတ်ကြောက်စစ်ကိုဖုံးဖိထားတာပဲရှိသေးတယ်ဗုဒ္ဓမြတ်စွာဘုရားကြတော့ကြောက်စိတ်ကိုသူရှိတဲ့နေရာကြောက်စိတ်ဘယ်နေလာတော့ကြောက်စိတ်ကငါနေလာတာငါဆိုတဲ့အတွေးနေလာတာငါဆိုတဲ့အတွေးများတယ်ဆိုရင်ဘေးမှာထိုင်နေတဲ့လူနဲ့ကိုယ်ဘလို့မှဆက်လို့မရတော့ connection ယူလို့မရတော့အဲ့လူနဲ့ connection ယူလို့မရတော့ဘူးဆိုရင်အဲ့လူကကိုယ့်အတွက်ကြောက်စရာဖြစ်လာတယ်ပြိုင်ဘက်ဖြစ်လာတယ်အန္တရာယ်လို့ကိုမြင်လာတယ်You start seeing that person as a threat. ဒီဟာကိုဗုဒ္ဓမြတ်စွာဒါက is a mere perception. ဒါစိတ်ထဲမှာကိုယ့်အကိုဖြစ်လာတဲ့အရာတစ်ခုပဲတကယ်ဖြစ်တာမဟုတ်အဲ့ဒါကို perceived threat လို့ခေါ်တယ်စိတ်ကူးတဲ့ကအန္တရာယ်ပေါ့တကယ်အပြင်ကအန္တရာယ်မဟုတ်ဘူးအဲ့ဒီလိုပုံစံမျိုးနဲ့ကြည့်ကြတာလေလုပ်ငန်းခွင်မှာဆိုရင်လည်းပဲလူတယောက်ယာရုတက်သွားတယ်ကျန်တဲ့လူတွေကသူ့ကိုအန္တရာယ်လို့မြင်တယ်မုဒိတာဖြစ်မဲ့အစားဒီလူကတော့အာဏာရှိသွားပြီငါတို့ဘယ်လိုလုပ်မလဲမသိဘူးဘာစီကနေထုတ်မလဲမသိဘူးဘယ်လိုမျက်နှာလိုက်မလဲမသိဘူးအဲ့လိုစိတ်တွေကိုယ့်ကိုတွေးပြီးတော့ဖြစ်တယ်ယာရုတက်သွားလူလည်းပဲငါယာရုတက်သွားကြမလို့တခြားလူတွေကငါ့ကိုကြိုက်မှကြိုက်ပါမလားဘယ်လိုဖြစ်မှာတော့ဆိုပြီးတော့သူတို့ကိုကြောက်စိတ်နဲ့ပြန်ကြည့်ပြန်ရောဒါကငကိုကလေးကလို့ပေါ်ကံဖက်တွေကြားတယ်မှာနော်ကြောက်စိတ်ဖြစ်ပေါ်လာပေါ့တကယ်လို့အုပ်စုချင်းမတူဘူးလူမျိုးချင်းမတူဘာသာစကားချင်းမတူဘူးနိုင်ငံရေးပါတီချင်းမတူဘူးဆိုရင်တော့ကြောက်စိတ်ပို့ပြီးတော့များနေတာပေါ့ကြောက်စိတ်ပို့ပြီးတော့များတယ်အဲ့ဒီကြောက်စိတ်နဲ့အာနာရသွားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေအာနာရသွားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဆိုသူကကြောက်စိတ်နဲ့ပဲနေရာတကာကိုသူတို့ကြည်မှာပဲတကယ်ကြောက်စရာကောင်းတဲ့လူလည်းပဲကြောက်စိတ်နဲ့ကြည်တယ်ကြောက်စရာမကောင်းတဲ့လူလည်းပဲကြောက်စိတ်ကချဲ့ပြီးတော့လေအန္တရာယ်ကိုချဲ့ပြီးတော့ကြည်လိုက်တာပဲအန္တရာယ်ကိုချဲ့ပြီးတော့ကြည်လိုက်တာအဲ့ဒီလိုမြင်လိုက်ပြီဆိုရင်ကြောက်စိတ်ဝင်လာပြီဆိုရင်တယောက်ကိုတယောက်ကြည်တာဘုံဘုံက negative ပဲကြည်တယ် negative ကြည်မကောင်းတဲ့အရာပို့ပြီးတော့ကြည်ဖြစ်တယ်ကောင်းတဲ့အရာမကြည်ဖြစ်ဘူးဥပမာဘောတစ်ခုပြောမယ်နော်လူတွေဥပမာပါတီသွားတယ်ဆိုတော့စားကြတောက်ကြတယ်ပါတီသွားတယ်တဲ့အခါမှာလူ100လောက်ရှိတယ်အဲ့လူ100ထဲမှာကိုသိတဲ့လူလည်းရှိမှာပေါ့မသိတဲ့လူလည်းရှိမှာပေါ့ကိုမသိတဲ့လူ1ယောက်ကကိုယ့်ကိုမျက်စောင်းထိုးပြီးတော့ကြည်တယ်ဆိုရင်ပေါ့နော်ကိုဘယ်လိုနေရတော့အဲ့လူကကိုပဲသွားတယ်ဘယ်သူနဲ့စကားပြောတာ scrutinize လုပ်မယ်စူးစိုက်ပြီးတော့ကြည့်မယ်အဲ့လိုကြည့်မယ်ဆိုအဲ့ချိန်မှာကိုဘယ်လိုခံစားရတော့တရားထဲကတယောက်ပဲနော်69ယောက်တခြား69ယောက်ကအဲ့လိုမလုပ်ဘူးသူတို့ကနဲ့သူစကားပြောကြဆိုကြစားကြတောက်ကြလုပ်နေတယောက်တည်းပဲကိုတိတ်ပြီးတော့မကြည်တဲ့အကြည့်နဲ့ကြည်တယ်အဲ့ပါတီထဲမှာကိုနေရတာ uncomfortable ဖြစ်လာတယ်နေမထိထိုင်မသာဖြစ်လာဘာဖြစ်လို့တော့ကြောက်စိတ်ကအရန်ကိုအားကောင်းတယ်တန်လိုက်လို့ပဲ
သူကဆွဲအားကောင်းတယ်ကိုယ်မှရှိတဲ့ attention တွေအားလုံးကအဲ့တယောက်စီပဲရောက်သွားတယ်ကျန်တဲ့69ယောက်စီမရောက်တော့ဘူးကြောက်စိတ်ကအဲ့ဒီ negative experience ကို magnify လုပ်လိုက်တာချဲ့လိုက်တာကျန်တဲ့လူတွေလည်းကိုယ့်ဘောမှာကောင်းတဲ့လူတွေလည်းရှိမှာပဲအဲ့ပါတီထဲမှာသူတို့ရဲ့positive impact ကတိတ်မများတော့ကြောက်စိတ်ရဲ့သဘောတရားကဒီလိုဖြစ်သွားတယ်ဒါကြောင့်ကြောက်စိတ်နဲ့ negative attitude နဲ့လည်းပဲဆက်ဆက်နေတယ်အဆိုးမြင်ဝါဒနဲ့ကြောက်စိတ်နဲ့လည်းဆက်ဆက်နေလူတယောက်ကိုဆိုးမြင်နေဆိုအဲ့လူကိုကကြောက်လို့သူ့ကြောက်လို့မိဘတွေကသူတို့ရဲ့သားသမီးကိုမကြောက်တဲ့ခါကျတော့သူတို့သားသမီးတွေဘာပဲလုပ်လို့အကောင်းပဲမြင်တယ်အကောင်းပဲမြင်တယ်တကယ်လို့ကြောက်စိတ်ဝင်လာတယ်ဆိုရင်တော့မိဘနဲ့သားသမီးကြားတဲ့တောင်မှာတူကိုတူ negative အမြင်တွေပဲမြင်တော့တယ်မကောင်းတာပဲရွေးပြီးတော့မြင်တော့တယ်နောက်တစ်ခုဘယ်လိုနေရာမှာစိတ်တူတတ်တုံးဆို expectation ရှိတဲ့နေရာမှာကိုမျှော်လင့်ချက်တွေရှိတဲ့နေရာမျှော်လင့်ထားတဲ့အရာမျှော်လင့်ထားတဲ့အတိုင်းဖြစ်မလာဘူးဆိုရင်ဘာဖြစ်တုံးကိုစိတ်ဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်ဗုဒ္ဓမြတ်စွာဘုရားက perfection မရှိဘူးဆိုတာကိုဗုဒ္ဓဂါယမှာရှိကြတဲ့အဲ့ဒါသူမြင်လာတယ်အစင်းအမြင့်ဆုံးသဗ္ဗညုရဉာဏ်ကိုကိုယ်တိုင်ရရှိထားတာကိုယ်တိုင်ရှာဖွေတွေ့ရှိထားတာတော့မှဒီသဗ္ဗညုရဉာဏ်ကလူတွေမှာရှိတဲ့အဝိဇ္ဇာကိုအကုန်လုံးမပယ်ဖြတ်နိုင်ဘူးလူတချို့ကိုပဲကူညီပေးနိုင်တယ်လူအများစုမကူညီပေးနိုင်ဘူးမကူညီပေးနိုင်ဘူးတချို့လူတွေကမျက်လုံးထဲမှာတဲ့ရဲ့ဘာသာမျက်လုံးထဲမှာဖုံနေသိပ်ထူနေတယ်အဲ့လူတွေကိုဘုရားမြတ်စွာဘုရားဒါမကူညီနိုင်ဘူးဆိုတော့သူ့ရဲ့ limit ကိုသူကလက်ခံထားလိုက်တယ်သူ့ရဲ့အတိုင်းအတာကိုသူလက်ခံထားလိုက်တယ်အဲ့ဒီလိုလက်ခံထားတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့မြတ်စွာဘုရားကစိတ်မတူတော့ဘူးစိတ်မတူတော့စိတ်လည်းမပြတ်တော့လောကဤကိုဖြစ်ချင်တဲ့အတိုင်းအကုန်မဖြစ်ပါဘူးအင်္ဂလန်နိုင်ငံဝန်ကြီးချုပ်အရန်အာဏာရှိပါတယ်အမေရိကန်သမ္မတတကယ်အာဏာရှိပါတယ်ပြင်သစ်သမ္မတတရုတ်သမ္မတအကုန်အာဏာရှိပါတယ်သူတို့မေးကြည့်သူတို့ဝန်ခံမှာပဲအကုန်ဖြစ်ချင်တာအကုန်လုပ်နိုင်လားဆိုအကုန်မလုပ်နိုင်ဘူးအကုန်မလုပ်နိုင် limitation တွေရှိအဲ့ limitation ကိုလက်ခံတာကိုတဲ့စိတ်တူတတ်တဲ့အလေ့ကျင့်စိတ်တူတတ်တဲ့အကျင့်ကိုရော့ပါစေ limitation ကိုလက်ခံကို limitation ကိုလက်ခံတဲ့အခါကျတော့ကိုတယောက်တည်းလောက်ရမယ့်အစားလုံးမဲ့အစားတခြားလူတွေရဲ့အကူအညီလဲကိုကယူတယ်တခြားလူတွေလောက်တတ်တာကိုလည်းပဲကိုက appreciate လုပ်တဲ့တန်ဖိုးထားတယ်မဟုတ်ရင်တခြားလူတွေတခုကိုလောက်တတ်တာအတတ်ပညာတခုအသက်မွေးတဲ့ပညာတခုလောက်တတ်တာပြောတတ်ဆိုတတ်တာလူကြားတဲ့ဝင်တတ်တာအဲ့ဒါကိုကြည့်ပြီးတော့ကိုယ်စိတ်ထဲမှာဘာဖြစ်တော့ you feel threatened ကြောက်စိတ်ဝင်တယ်တိမ်ငယ်တဲ့စိတ်ဝင်တယ်တိမ်ငယ်တဲ့စိတ်ဝင်တယ်အဲ့ဒါကြောင့် Buddhist philosophy ကဗုဒ္ဓအတွေးခေါ်တာလောကကြီးရဲ့မပြည့်စုံမှုလောကကြီးရဲ့ limitation လောကကြီးရဲ့အတိုင်းအတာဒီဟာကိုလက်ခံပါလို့ဒီအထက်ထက်ဗုဒ္ဓမြတ်စွာဘုရားရောသာဝကကြီးတွေရော
so much update or logo. Allow by Pipsi may be in a mood. Uno logo. Allow by Pipsi and yet and tiny. Maybe Adam Yolanda Seiko. Go expectation go Piambino kind of that. Management of expectation. Tia. And on Boda Mias of Yaga, 2 years. Boda Mias of Yaga, 2 year expectation go do real estate. Day 1 Garea low tare. Tana Junior. Tis out Hema Sweeney. Missy Manike, but the Totan Hema. Yahanding Naya Law, a Yanchin at the day. Oh, not your neighbor, Yahanla would. Adam, Droha Nesavia horror at the Arego, Duria. Lay I knew a Yamian. The whole scholar is a Yanaka. Maro conta be Boda horror around Tavis, Mana Ripsi. Harry Nazop Yaga, throw copy dot Yahore. Let to in a theory ne Nakuslow, Bounce at the Kadama, Nale 9 Tiao hope yapid. Psychology is in a cognitive process go pure. Cognitive process. Anyhow, horror. Drua Namle. Namle Kantaro, so Madrua Tarumoko. They didn't like it. Tarumoko. Yazavia dia hobby Tarumoko Poguri. She did. He handled it. The hand. Drua a yango. Honest pit a yango. You are. Nale Kazama Nale, Chore, Chide Kazama, Chide, Tadu Kore, Machayin Machai pure. Now the other boat, Tahore Kazama, the road Nale be Okono Yahanapchico. Suraka, the pack of Nyas of Yaye, limitation for no limitations or Atua. Lesen hour but the hour mao. Now be the Tikana go net, the Yokana go net, what na de da. Hold a lot of an eye elbow. Pame na de. Lesen hour be, look name. Janet Myazopia, Tatoshi, Korma Myazopyaga, Waro, take me chow, lesen hour. Now limitation go nare Diana limitation. Through Nalema. At a job, go expectation go boy expectation go manage low data kajama. Say Durari, say Pietari. That time. Go boa miolin checo. Go Piamiro Namale Wusu, a lyrical say to that, a lyrical say that day. Bawama, a lyrical say a teacher, most swing the chili me. I look at this way, go low 9 day, go Amianarea, let me go. Oh, Pidi Muchito. Say to that a jenga, when I Aku, they say to that a jengo, Pelu kind to a mesura le pomostogia. Go say to say the Ayadakuro, Shirabe, say to Ray Chamber. Ludiauga go a say time, Majalo. I do diauga go midas of Pims in me. Go ask me Pims in me, go me by Pims in me. Go Maunama Pims in me, go ye clicks. Lobo can have Pims in me. Tam ho nebe, go ye. Pian pepper. Si boab pian bet, nang and ye pian bet. Adam you pitching to me.
Era mio in cose go belugia, pelutobota maro, pelupiangia maro, era le pomo, pure being titiabo, sonda. Attention training, so that she go attention go, legend beer. Attention suraga go iron sided near. Crown of Yoga Bibi, Lutea Shida, no party to Kudwana, Lutea Shida, Lutea Kaba, go, Majida, Gina Gia. Go attention, I will be out. Pian swallow miaro, pian colo miaro, go attention. Do see my way out. I Lutea Kaba, go attention, go swear kind had so kind had control out had. Attention go training pian look PM. Go say go pian video swear told there. No. So that you can distance yourself emotionally from that negative person. Hallelujah. Bom Uma if your jab and Mount it kind of go, that meet the let when woman. Now, a kind of a name boma lebe. But you got it, sheep me. Now, take it, me need it, nai leshi me, nayan cat nai leshi me. Now, Peter, outcome. Penny young lama did account need account leshi me. Account need account, account lega, or judge pigeon chim, now the ta account chim me. I don't know. Don't push me. Now, yeah, Bejika, yeah, now be talents it account later account. The Jarem, knew that man needed Luso, Misa de Mount Echema, Misa at an relationship. Hello, when do I come? Yaga, go attention go labiro so kind of go attention got Benny young Damaro. Yaudaraga, automatic Yaudara, Chelsea Chow, Chelsea account Yaudamara. Diniama, Eddie account lake, a pink who chip me, Damahona, Amy on ship me. No, the lousy Chelsea am come. Have you met? Go in Seka, Edinia, Denia, but I will focus lowness. Chelsea. Nien, Chelsea, Yan. Chelsea, Yan. Tajamolo, Eddie kind of window I come. Oh. Go iron side near, go attention got pana to don't so. Lend it tamine to it. I lend it time you go up. Penyama of focus load. Penyama of focus load. I focus loaded near. Go emotion got Tabido, name. Tabido name. Eddie account it Tabido focus low mesoy. I account a better day. Emotion is important. But you can't put but you go to focus look me. I yell them. My whole in lebe. Now I go dodgy and I yell them. Pianta neck up, Mahasi Nina, your Dangu Nina, from on tea and the last way. Wait now. A young inside a come. Then you are him a machine so that. Instruction to cook. The car any psyche, so that contradictory people, Messanjum. Yogi, the Marie Shango Chibido, Penny, Pechema, Eddie Winner, Shireniama, or Sabiro Giam. So nearly Giam. The Galo, the Mari Argon. The Mari Amagon de Chema, Tango Saroyasa, Mazi Saresa, Pelu. Mainosro attention go pian biro jiba pian biro jiba
Solo Haka, Koya Tamigo, Tamio Tobiro, Nayo Lechi like, Pajiga Lechi like, Nabiro, Lechi like. Ain't now Lechi like. Hello, Minguinche, Mimbi so ye, tells it never. Tells it never. Aim young chowta de Boku Hama. Tells it never. I just aim young to count away she is at what me and Vara. Peace out and maybe the bone papian, compassion focused therapy. England it will arrest our labor. Mine has a better safe than sorry default factory setting. Mazagama Pelupio. Choutata Andre Shide Sure. A use hago default position tare. A computer net join bono default position tare. Chout de Seiko. Pomonoa. Computer in a default position low tare. Poma need hand low tare. Allocated Tamolo Pomonoa. We often overestimate the threats around us. Ko Bina Machide. Andre go Shida Heko, Obido. Chebi that as such, our attention is easily caught by perceived threat. Eddie Chow say Chow. Andre Lo Tendare Ayaga, go attention go Pobiro Yupare. Pobiro Yare. Crown up on Pure Vivi. Party ma Ludea Shida, Ludeoga Beco or Lumajina G. Channel Ludea. Go positive, I mean, net Gida Ludici. Davimek, go a sega, Eddie. Negative Gida lose you by Yawnida. We overestimate the perceived threat. I do a go down like Pim. Do a Chelsea and go able the Miji and the Kuala Chelsea Piam Sepian. Chelsea and Chelsea go Piam reinforced look. Fear plus fear. Chelsea ne. Dear Gides. Swing with a cat, a guard your recama. I shall be like him. Now, but oh. Advantage you to me, a Queenland you to me. Now below 9 Jimmy, now below cheap moment. I say the win. Eddie say ness of him. Yen Chai Sunu boy, Palabalo look, Mayana. No England name, or Pada Bounce or Seaweed, Poncrana Depsity. The right changing Chow say net. Changing than the upset saying a Chia Cantano. Then the sage or Rema, Power and Cattle House. I'm not out there. Sunu boy, the sharp. Natana said Lakune, a Poyaminji Yala Rekama. The Ekam Verticuma, Poma Bodabala Kusa Tear. England and Lu Amiasu are Anglican, Church of England. Anglican, Korean kind winbo. Catholic Lunesu. Edima, Church of Anglican, the COE Corabo, Hopmaro, Anglican, Cosle Liberty out have a paid up. Bodabada Lebet, the Baba Pen, Jewel Lebet, the Udebet. Or Chow say Nasuro. Or Swinurania, Nelly
but to unete Pumbulin Mujoye, Pumbulin Pures and the Pekka co, Queen you Tomala. Go Anecheku, Drua. A queen count you Domala, it is so in say the sheet. At a go ye Anecheku, Topo Mujore Nangandia. A changing distrust. Mayonji mu take me marry. Take me marry. Go ye Anecheku, Joe Jara. Psychologically strong today, luniness, psychologically healthy today, luniness. Go Anechago, Jambiro Jovia, Anechem Hopu Anechago, Jovialo, Go Lu Janehari, Yadar, and Yashi. Now, the spotlight focus. No, attention as a spotlight is therefore not equally divided between all different things in our environment. Instead, the spotlight is drawn like magnet to potential threats. As a consequence, we often simply miss neutral as well as positive things in our environment. A kind of wind but GD she there, that are positive chetaha. Nai she there, that neutral chetaha. A count later count she there. Boha pigeon chip me, the child count lady pigeon chip me. Emyam chip me. Anyhow, native chedalo, you say, any native cheda Go ye attention of Buyare, magnet pitney. Tanlilo pitney. Age Magoa, Miss Pitaro. But ye allow level, Mumino. Naiga Bede, Naiga go, Guni Bede, a chain lady, Piojana, era like Mumino. Eddie Chipma. Andre Locomian had a yawe, Cochimi. She them in Harry Agobe, Paul Orbiro. Focus low down. HM, go ye, own out him a threat system active to be. Amygdala sore, now got ono, active to These are later full catastrophe living MIT Professor John Cabazin. They na Majidis out Chipari. Sawon Jiba. They are time below through in a lotar. Lunari mare no through MIT. Take to ye, Seoma. Lunari. Nadashi Lunari. Through Moarim. Peace onari Nyashi. Tabime. Nadashi Yoga the coup. She there, Subaru. I nada she yoga down. Chipola say PC move on. The chain low. Eddie, will Nazi be say yaw need. Najimusi be say yaw. But now so be say it out, now chowka de tea. Let me repeat. See me dilo, painkiller, me Paulo, or chocolate de Piacoma, where Piale Piajares, Town Goya couldn't say Lauma, ro, Sabido, alternative treatment like the Takuda need like Edima, Boda Bata, the art and how through Sabido, Sandaji. TCI to John Aboagria, was say Ubakin Nine, the art and a bogo separe. To a palo also. 2 year lobo can match it tomorrow is you to have a chat. Camaro see Nadashi yoga
nada she Vedana she ne bono chronic pain she de ludi. Chano si popa, chano mati program de she I program de pay ta de shin pya ta. La ka cha to say ne maku, say ne ku da. Attention go training pay da no. The ego say yao da me sa, a lo we na si say lo liao yao da me sa. When le twa le si ne ji pi ba. When le twa le pi yin pa ji kind no say uba ken no say going aro ni dai. Di khana go sweeping lo kind le. We na de ji kind ne. ခေါင်းနေပြီးတော့အောက်ခြေထိဆိုလိုတာကဖြန့်ပြီးတော့ကြည့်ခိုင်းတယ်ဖြန့်ပြီးတော့ကြည့်ခိုင်းအဲ့လိုကြည့်ခိုင်းတဲ့အခါကျတော့ဝင်နေထွက်လေလေကြည့်တယ်နောက်တခြားခန္ဓာကိုယ်အစိတ်ပိုင်းတွေ top to toe အဲ့ဒါလည်းပဲကြည့်တယ်ဆိုတော့ကိုယ့်ရဲ့စိတ်ကိုယ့်ရဲ့ attention ကိုကိုယ်ကပို့ပြီးတော့ control ရတယ်လို့လူတွေကခံစားတယ်ကိုယ်အာယုံကိုထားတဲ့နေရာမှာအခိုက်အတန့်တစ်ခုတည်ရတယ်ဝေဒနာကိုဒီဝေဒနာမ attention ကိုဝင်လေထွက်လေဆိုမှရှိတဲ့အခါမှာဝေဒနာကိုမသိတော့ဘူးဝေဒနာမရှိတာမဟုတ်ရှိတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဝေဒနာကိုကိုကမခံစားတော့ခံစားတဲ့စိတ်မဖြစ်တော့ဘူးခံစားရစိတ်မဖြစ်တော့ဒါတရားထိုင်ရဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကတော့အလွယ်တကူနားလည်နိုင်တဲ့အချက်တွေပါကိုယ့်ရဲ့ attention ကို shift လုပ်လိုက်တာဘုံဘုံဆရာတော်ကြီးတစ်ပါးဖြစ်တဲ့ဓမ္မအနန္ဒဆရာတော်ကြီးအခုတော့မရှိတော့1980ကျော်လောက်ကလားမသိဘူး80လောက်ကဆက်ဆံတဲ့ဆေးရုံမှာဟဲ့နေရခွဲတယ်လေဟဲ့နေရခွဲတဲ့ခါကျတော့ဆရာတော်ကြီးမေ့စေမယူမေ့စေမယူပဲနဲ့ခွဲချင်တယ်ဆိုတော့စေချင်တရားလည်းပဲမခွဲရဲကိုလန့်တယ်အဲ့ဒါနဲ့ညွန့်ချုပ်တော်အန်ခင်စင်ကြီးဖုန်းဆက်အဲ့ဒီဆက်တော်အန်ခင်စင်ဆရာနဲ့တည်နေကြတယ်ဆက်ပါတဲ့သူစီဆက်ပါဆိုတော့သူကလည်းပြန်ပြီးတော့မေးတယ်ဆရာတို့လက်မှတ်ထိုးထားတယ်အဲ့ဒီတိုင်းဆိုရင်တော့မေ့စေကိုlocalize မေ့စေကိုအသင့်ပဲပြင်ထားဒီတိုင်းပဲခွဲလိုက်ဆိုဒီတိုင်းခွဲတာပဲဆရာတော်ရဲ့ဘာမှမဖြစ်ဘာဖြစ်ဆိုသူသုတ်တန်ပေါင်း1000ကြည့်အောင်တရားထိုင်လာတဲ့ဆရာတော်ကြီးဒုတိယကပါစိတ်ကလေးအဲ့တော့ mind training ကအရင်ကောင်းနေတဲ့ခါကျတော့သူ့ရဲ့စိတ်ကိုတခြားနေရာမှာသွားထားလိုက်တယ်အဲ့ဒီခွဲနေတဲ့ဝေနာစီမရောက်ဒါက spotlight attention လို့ခေါ်တဲ့ဒီ technique တွေပေါ့ spotlight attention ခေါ်တာဒါတော့ဒီခေတ်စကားတွေပေါ့နော်ခေတ် psychologist ရဲ့စကားတွေပေါ့ဗုဒ္ဓတရားတော်ထဲမှာတော့အဲ့ဒီ spotlight လုပ်တဲ့ဟာအဆင့်မြင့်ဆုံးဟာတော့ဧကဂတလို့ခေါ်တယ် one pointedness ခေါ်တာအဲ့လောက်ဒီလုပ်တယ်အဲ့ဒါဒီ MIT ကဆရာကြီးကအဲ့ဒါလုပ်ပြီးတော့အောင်မြင်လာတယ်လူနာတော်များများဆေးတောက်ဖို့မလိုတော့ဘူးနော်အဲ့ဒီ program ကိုအခု mindfulness based stress reduction တဲ့ stress ကို reduce လုပ်တယ်စိတ်ဖိစီးမှု reduce လုပ်ဘယ်လိုလုပ်တော့ attention ကို retrain လုပ်လိုက်တာ retrain ဘုံပြောရနော် retrain ကိုလိုချင်တဲ့နေရာကိုယ်စိတ်ကိုထားနိုင်အောင်လုပ်အဲ့လိုလုပ်ရခါကျတော့ဝေဒနာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့စိတ်မတူတော့ဘူးစိတ်မညစ်တော့ဘူးဘုံဗီဒီယိုတစ်ခုပြချင်တဲ့အချိန်ရသေးတယ်နည်းနည်းပြလိုက်ဦးမယ်လေထပ်ထုတ်ခါနေပြီးတော့ယူထားတဲ့ဟုတ်လေးပါအဲ့ဟာပြပြီးပြီဆိုရင်conclude လုပ်ပြီးတော့ဒီတရားပွဲသိမ့်ပါမယ်
I'm a psychologist. And a lot of my work involves using compassion-focused therapy to help people work with emotions like anger. Anger can be a tricky emotion to work with because it can feel really powerful in us. So even when we can see that our uncontrolled anger is causing lots of problems in our lives or in our relationships, we can be reluctant to give it up. We like feeling powerful. We like feeling strong. And that's why I think that if we're really going to be able to commit ourselves to work with emotions like anger, we have to discover new ways to be strong. And that's where compassion comes in. Now, my own journey toward using compassion to work with anger actually began when my son was born. And I got to see the impact my own anger was having on my family. You see, I've got what you might call an angry or an irritable temperament. One way to think of temperament is the idea that some people are born having an easier time experiencing certain emotions. So some of you, I suspect, are very easygoing. Right? You tend to take things in stride and don't get too worked up when things don't go your way. And if you're like that, by the way, good for you. Right? It's nice. It's a nice way to be. However, others of us will have a very different experience of life. Some of you, for example, may have a much more anxious temperament. And you may notice feelings of anxiety coming up in you easily, frequently, and sometimes very powerfully. If you're like this, by the way, don't beat yourself up for it. It's not your fault. No, I mean it. It's not your fault. You see, we don't get to choose our temperament. But if we're going to have happy lives and good relationships, we've got to take responsibility for working with what we've got. And part of what I had to work with is anger and irritability. Now, this really came to a head for me when my son was about 3 months old. And I was home taking care of him one day. And it was a day in which I had a lot of work that I really wanted to get done. And so the parents among you will not be surprised to find out that on this particular day, my son took about an hour and a half longer than normal to go to sleep for his morning nap. And I remember, finally he goes to sleep, and I'm gently setting him down into the crib and tiptoeing out of the room. And just as I get in the other room and I sit down to work, the cry. And with that cry, I was filled with anger. It took everything in me not to rush across the hall, stand over his crib, and yell, "Why can't you just sleep?" Luckily, that didn't happen. But something else did. The intensity of the anger I felt at my infant son for doing nothing more than not sleeping at the exact moment I wanted him to sleep. It shocked me awake. And I knew that if I was going to be anything like the sort of father I wanted my son to have, that I had to do something about my anger. Now, it turns out that there are actually quite a good number of effective anger management techniques. This is true. If you're someone who struggles with anger, there are some powerful tools out there that you can use. The tricky bit is getting people to use those tools. You see, it's neither easy nor fun to admit that you have problems with anger and to commit yourself to working with it. Let me ask you a question. Have you ever said or done something out of anger that's caused terrible pain in the people you love the most? Well, me too. How's it feel to admit that to yourself? Do you find yourself wanting to move toward that experience or to move away from it and avoid it? It can also be a pretty lonely thing to be someone who struggles with anger. I mean, think about it. When we see someone who's anxious, what do we want to do? We want to approach and reassure them. When we see someone who's sad, we want to approach and comfort them. What do you want to do when you see someone who's angry and hostile? You want to get the heck out of there, right? Of course you do. We all do. That's part of what anger does.
It pushes people away. But what that means is that if you are someone who really struggles with anger, you can get very used to the sight of other people walking away because they don't want to be around you. And that's hard. For me, although the feeling of my anger felt powerful in me, when I really took a look at it, I discovered that behind that anger were a lot of other much more vulnerable feeling emotions. The fear that I couldn't control my own feelings. The sadness that my behavior was so different from the man I wanted to be. And the shame of watching the people I love the most walking on eggshells around me, afraid that they would say or do some random thing that would set me off, right? And in the face of all that scary stuff, I did what a lot of folks do. I avoided, right? I just tried not to feel it. Distract yourself, blame other people, rationalize, those sorts of things, right? And over time, I discovered through experience what a growing body of scientific research is demonstrating, which is that working with difficult emotions by avoiding them doesn't work, and often makes things worse. Now, being a good father was important to me, though. So at this point, I took decisive action in the way we academics do. I began to read. And one of the books I read was about His Holiness the Dalai Lama of Tibet. And in that book, I saw a vision of the sort of man I wanted to be, the sort of father I hoped I could become. Now, don't get me wrong, I have no aspirations to be the leader of a worldwide religion. But it was that courage, that wisdom, the kindness, the compassion. You see, compassion involves allowing ourselves to be moved by suffering, the suffering of other people, and even our own suffering. And experiencing a commitment, a desire to help alleviate that suffering. Compassion begins with courage, the courage to face the things that make us uncomfortable, and sometimes the courage to face the things that scare us the most about ourselves. Compassion gave me a way to work with my anger, not by turning away from it and avoiding it, but by turning towards it. Not with condemnation, but with kindness and a commitment to do better. And over time, I discovered that when I stopped blaming other people for my anger or beating myself up for having it, I could use a lot of those powerful anger management tools that I told you about before. And over time, I could help other people do the same. Now, as an aside, if this sounds easy, let me assure you it was not. It was, for me, admitting I had problems with anger and working with it was kind of like being Frodo marching into Mordor. It was ugly. It was scary. A lot of times I didn't think I could do it. But over time I discovered that the more you move towards it, the easier it gets and the stronger you get. And after a while, all those terrifying emotions just stop being so terrifying and start being normal human feelings that we can acknowledge and work with. Let's try an exercise really quickly, if you would. I'd like you to bring to mind a situation in which you recently struggled. Maybe a time when you were feeling powerful feelings of anger or sadness or fear or shame or whatever you struggle with. And as you look back on that struggling version of you in that situation, try to look back with compassion, the way you would relate to someone that you dearly cared about and wanted to help. See if it's possible to see those powerful feelings and thoughts you had at that time, not as something that was wrong with you, but as normal human reactions that we have in the face of difficulty. If you were at your very best, your kindest, your wisest, your most courageous, your most compassionate, how would you understand what was happening there? If you could go back and whisper into the ear of that vulnerable version of you in that situation,
What support or encouragement might you offer to help yourself be at your best in that moment as you face that difficulty? You see, that's compassion. And if you're interested in bringing that compassion into the everyday moments of your life, you might try 3 things. It's a good start. The next time you notice yourself filled with anger, shame, or some other emotion you're struggling with, instead of just going and acting on that emotion or denying it and avoiding it and beating yourself up for having it, what if you just took a moment to just compassionately acknowledge what was happening in you? To notice, wow, I'm really angry right now. I'm really struggling. This is really hard. That's number 1. Second thing, at that moment, see if you can take a moment to slow things down. To take a minute or two, just slow down your breathing. Slowing down the body can help slow down the mind. Anger tries to convince us that we have to act right now, but we don't have to believe it. We can take a moment, work to balance our emotions first, and then work with the situation. Now, if this sounds awfully pie in the sky, let me say that I've used compassion-focused therapy to work with men sentenced to decades in prison, many of them for violent crimes. And yeah, when I walk into prison looking like this, talking about compassion, initially I get some eye rolls. But over time, these men discover what I had learned, that the anger that felt so powerful in them was often a method they used to run away from more vulnerable feeling emotions like sadness or shame. And that compassion gave them a way to work with all of that. And these men didn't just stop at working with their anger either. They actively looked for ways to support one another. And then they looked out into the world and they asked more questions. Questions like, how can I help people out there so they don't end up in here? Even from prison, how can I help? And if they can do it, so can we. That's true strength. That's compassion. Thanks. Apatha, Seroigo Kuga Pare. But Tirawada, Podabada, Hema, Taka, attention, she cares a poem of Yoga Bibi. Nabirot is Hauka. Say Ubaki and Neo, Nabit or Masi Neo, Kugatare. To Pioranka, anger offense. Is often used as a runaway from other vulnerable emotions. Koye say tema go vulnerable emotion di na go ane the negative emotion de shi ni ai emotion de ya tu ai emotion de go phong kwe de ni ne phong kwe pho twe ba lou ya soဒေါသထွက်လာတယ်ဒေါသနဲ့လာပြီးတော့ဖုံးကွယ်ပြီးဆိုလိုတာကကိုယ့်ရဲ့စိတ်ထဲမှာဒီ emotional weakness တွေရှိတယ်လူတိုင်းရှိတယ်အဲ့ emotional weakness ကိုဖုံးကွယ်ဖို့အတွက်ငါက strong ဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့ feeling မျိုးရအောင်ဒေါသထွက်ပြတာဒါ psychologist လို့သူက psychologist နော်ထောင်ထဲမှာထောင်သားတွေကိုသွားပြီးတော့ကုညီပေးနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အဲ့တော့စောပိုင်းမှာဘုံပြောခဲ့တယ်ဒီတရားရဲ့ခေါင်းစည်းကစိတ်တူတတ်တဲ့အကျင့်နဲ့ကြောက်စိတ်စိတ်တူတတ်တာဒါဒေါသ anger လို့ပဲဆိုပါတော့ frustration ဖြစ်မယ် agitation ဖြစ်မယ်အဲ့ဒီဒေါသတွေ agitation irritation တွေစိတ်တူတတ်တာတွေကဘာကြောင့်ထွက်လာတော့ဆိုကိုယ့်ရဲ့နှလုံးသားထဲမှာကိုယ့်ရဲ့စိတ်ထဲမှာအားငယ်တဲ့စိတ်ရှိလားကြောက်တတ်တဲ့စိတ်ရှိလား
I said the shilo. Mashiu Matineno, Nanga Council ide, the Teji de Pamoka ide, Pamoka Choji de she de. A pega 2 year, 2 year, thought me to Google Maraka, to say 2 days. But Chow said it, Yanilo. Now go on deck how Tika Lames or a Chow said she de. Kalian if do group and Birakam to do that paying. Nago Labiro Saint Core, Naye Packins or Anna Saint Coamala, Naga pay. I look at my journals who read Chow said she. I don't know that. I look Chilla so yen at the theatre and a Bogoli theatre time. Permazon Paloma, acknowledge Lopa, Edihago, Timati, the Satora lay, say Chinnabi, Sega, to Saviro to Navy, frustrations of Chinnabi, irritated Chinnabi, agitated Chinnabi, so Lego. Lakanaipa. Yogi in the Nesweno. Say to the Lumalipa. Now, Duria Palomaro, slow down your breathing. Say to line at that should have Mamano, Nyalanyala, Tula. Eddie Jema, Onaku, supply load oxygen 11, Malone Laudo, Adajam, when late 12. Janana Janshu Shai paper, slow down low paper. A jai mahoba, nature don't jet, don't let you. Edilu shoe line go by. Neither time up it. Chinia, Mapian the Utame, go say them, neither time up it. Now the Kuaro. Koma, she de, energetic. Oh, nightly emotion. Eddie Harry, never tell go. Now, self-compassion. Stop beating yourself up and leave insecurity behind. Go say to Rekama, go a pimitine. Say to Rekama, go jet in the memory of the Talu Jetime. Eddie a chain lego, 3 haba. A chain 3. Objecting to me, objecting at a thousand jump today. And I objected mesa, go baloma, self compassion she and me, Karuna Pantame. Oh, Nama, dear, lay pinny, say to Jane how Labiro Nathan hide, aluminum villa. Say to Jane, go ne, error quella, separate Lola. Separate Lola. Say to Rangama Hobu, say to Raga, Ede, Mogo Therapy, say in the about known at joy, ain't there saying, Ede say. When it well, mindfulness to the did yat a nabiro karuna retaria, ain't there say. The host, ain't there, ain't pension. Say to Ra, say Nita. Oh, blaming Lochin. Objecting, Edda say. Ain't there Edda Quellapa, Quetalapa. Elo Quetam biro. Quetam biro. Oh, Dima. Todaga, now like Nathan Nide, Nasela Nathan Nide, Chow Singala Nathan Nide. Edlum biro, Gogo Baloma, Gogo Piambiro. China, my go Mida time, my go Gruna time. Be compassionate towards yourself. Edido loader so in, Chow say leve, Nedome. Chow say Anedwine, say to that Nedome. Say to that Nedwine, Hawaii Joshimudi, who will do the Lalime, who will Nyala Lime. Tiana Bedamia alone, Chama Chana Chava, say Tia, let me see to have it tonight, where she Capono, he said, Cha, no. A go no pian be unusual like Papi, like so like. Didn't he, Tiabwe,
Lucian Yaro Napeto Miba Pita the Uma. Okay, Tanlin. Sao Sang Wan Yang Shui, Sao Tanji Sagadu Amuta Yue, Captain Teza Ao. So home wonder in the sun and Mingla take man. O Jam Pew beat her. Captain Teza Ao, that's home wonder cat. Not one city. Hokkaido University, Japan, Nanlin Theory. Don't know to Titia Abuego. Shout Hajimba Jimchipa, the Topian, win illusion today. Town to my if you heartbeat, bakery and restaurant, Tanji Alabe. Tiabo illusion, soon illusion, Chipa, Retine, Tipian, Tanji Day to. ကျောင်းသားသူဟောင်းများဖွဲ့လည်းပဲဆုံးလို့ရှိများဖြစ်ကြပါတယ်နောက်ဥခွန်ထွန်းရွှေဒေါ်နန်းဆန်ဟောင်း top stars တို့အိမ်သုံးပစ္စည်းမြို့လက်လီလက်ကရောင်းဝယ်ဆိုင်ထောင်ကြီးရလည်းပဲလူရှိများဖြစ်ကြပါတယ်အဲ့ဒါအကုန်လုံးလိုက်ဆိုကြပါအရှင်ဘုရားဒါတပည့်တော်တို့သည်ယနေ့ယခုပြုစုရသောဒါနကုသိုလ်သီလကုသိုလ်ဘာဝနာကုသိုလ်ဤကုသိုလ်ကောင်းမှုအဆုစုတို့ဤအကျိုးကျေးဇူးကြောင့်ယာရပိတော်တို့အားလုံးသည်အိုချမ်းသာစိတ်ချမ်းသာစွာဖြင့်မိမိခေါင်းကျိုးအမြတ်ခေါင်းကျိုးထိုး၍သေဘိုးဆောင်ရွက်နိုင်ကြပါစေယစချမ်းယနေ့ယခုပြုသဖြင့်ကုသိုလ်အလုံးဤအဖို့ပါခကိုယခုဘဝရှေးဘဝသောစัจจသောအမိအဖအဖို့အဖွာသေယတပပြေမျိုးညာတကာစထား၍30ဘုံယင်လေကြကုန်သောဝိနိယဒုခိတဒုခိတအတဝါအပေါင်းတို့အားအမြတ်ဟေဝေငါပါ၏အမြတ်ရ၍ကိုယ်စိတ်နှပြချမ်းမာမာချမ်းသာဤကြပါစေသောညဝေကြမယ်ကုသိုလဟုတ်ပြီအားလုံးချမ်းသာကြပါစေ
Hùng hà Yên lá này bị thọ saka